إنا يقضينا ودعاء لكم أنا صلاه وحشتكم ورحم غربتكم وغفر ذنوبكم وتجاوز عن سيئاتكم وقبل حسناتكم وأدخل عليكم روحا من عند الله وسلاما منا وجعل جنات منزلكم ومسكنكم ومأواكم وموانا ومأوى أهلنا وأزواجنا وذرياتنا ووصولنا وفروعنا وأهل سلسلتنا والآخذين عنا إلى يوم القيامة معكم وعباد الله الصالحين مع الأنبياء والمرسلين مع سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعليه الصلاة والسلام إلى أرواحكم وأرواح أهل بيتكم ووصولكم وفروعكم وأهل سلسلتكم والآخذين عنكم إلى يوم القيامة بسم الله الفاتحة. Salihah walaitul kabul wa tamami kulli sulamamun jalibatan bi kulli khair wa dafi'atan min kulli syar wa ziyadatan muhabbatan fi syarafil habibi sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam syurillahi lahul fatihah. كان عبدي كان الصحيح لي الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح أبي وأمهاتي المحفوظين وآل بيته وذريته الطيبين الطاهرين صحابته المفضلين المكرمين وسائر التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وللهداية والتمكين. ثم إلى أرواح إخوانهم من الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام وعلى كل أصحابكم من الأنبياء والمرسلين رضي الله عنهم أجمعين. ثم إلى أرواح الملائكة المقربين والمقربين عليهم الصلاة والسلام. ثم إلى أرواح جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والصديقين والمقربين رضي الله عنهم أجمعين عن الله درجات في الجنة وينفعنا بأنوارهم وسرورهم وعلومهم وعدلهم بركاتهم وكرامتهم وشفاعتهم ومدنا بمددهم شغل الله لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأخواتنا سادتنا ومشايخنا وسندنا وثباتنا رضي الله عنهم أجمعين
أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعلفهم بأنوارهم وصورهم وعلومهم وعليهم وبركاتهم. شفاعة محمدنا بمددهم شهود الله لهم الفاتحة. Jannah syaudillahi lahumul fatiha. Susun hadir sering Imam Abdullah bin Al-Haddad Qudbul Irshad wa Wathul Ibad wa Bilalis radiyallahu anhu wa radahu anhu karamati wa syafa'in di Muhammadin Nabi Madadi syuhulillahi lahul Fatiha. أرواح من ذكر في هذا الكتاب العظيم من الأنبياء المرسلين والملائكة عليهم السلام ومن أولياء علماء الصالحين رضي الله عنهم. شهود الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي وسدد لساني واهد قلبي وسدد لساني واهد قلبي بحق القرآن العظيم الرسول الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغنني بالعلم وزيني بالحلم وأكرمني بالتقوى وجملني بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين
اللهم إني أسألك ما علمتني وأرده إلي عند الاحتياج برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الملك الخلاق سبحان الملك الخلاق سبحان الملك الخلاق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. اللهم إنا نسألك أن تجعل في قلوبنا معرفة الأولياء واجعل فيها مصابيح الهداية وشوق المحبين إلى لقائك ويقين المتوكلين عليك وخوف العارفين ورجاهم بك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا بفتح العارفين وافتح لنا بفتح الأولياء والشهداء والصالحين وافتح لنا بفتح الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم استر عيب معلمي عني ولا تضيع بركة علمي عني. اللهم استر عيب معلمي عني ولا تضيع بركة علمي عني. اللهم استر عيب معلمي عني ولا تضيع بركة علمي عني. يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مسهل سهل سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير صلى الله عليه وسلم. يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مسهل سهل سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير صلى الله عليه وسلم. يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مسهل سهل سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير صلى الله عليه وسلم. اللهم يا من بيده مقاليد الأمور كلها وإليه يرجع الأمر كله يا فتاح يا عليم افتح علي فتحا قريبا يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. اللهم لا تؤاخذني بالجريرة واصلح لي العلانية والسريرة واجعلني ممن يدعو إليك على بصيرة. ربي زدني علما واوسع لي في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجها في الدنيا والآخرة من المقربين كثير النوال. يا حسنا في حاليا قائما بلا زوال مبدعا بلا مثال لك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وترضى بقضائك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وترضى بقضائك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وترضى بقضائك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين وسيد الغر المحجلين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم من تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم. سيدنا ونبينا ومولانا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رحمتك للعالمين وشفاعتك للخلق أجمعين إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتباعه بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد ف
Faya ibadallah, usikum wa nafsi al-mudnibah bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Para jamaah yang sangat dicintai dan segenap para mustami'in, mustami'at, para pendengar, para pecinta, dimanapun berada dan kapanpun berada, yang semuanya sangat-sangat Al-Fakir cintai, sangat-sangat Al-Fakir muliakan, sangat-sangat Al-Fakir doakan, dan juga sangat diharapkan pula doanya untuk Al-Fakir, untuk keluarga Al-Fakir, dan untuk semua jamaah Al-Fakir. Semoga kita semua dan segenap umat Islam dimanapun berada, kapanpun berada, selalu ada dalam lindungan Allah. Amin. Terutama lindungan Allah ini dari godaan setan, dari kejelekan hawa nafsu, dari tipuan dunia. Lalu lindungan Allah dari segala fitnah dan musibah, dari segala wabah penyakit, terutama yang sekarang sedang terus di perang ya oleh manusia di muka bumi, yaitu pandemi Corona, COVID-19, yang naik jadi COVID-20 sampai COVID-21 sekarang. Ya kan? Kita dengar-dengar muncul lagi virus yang baru lagi. Itu kan? Jadi COVID-19, COVID-20, COVID-21 udah lain-lain. Mudah-mudahan dengan kekuatan doa ya bersama-sama kepada Allah, COVID ini dicabut oleh Allah. Amin. Secepatnya. Amin. Dan juga segala wabah dan segala penyakit, segala musibah, segala fitnah dicabut oleh Allah Ta'ala. Dan segala hal yang menimbulkan kepada hati kita menjadi takut, khawatir, ya, stres, galau, sedih, dan sebagainya, semoga dijauhkan oleh Allah. Semoga negara kita dan bangsa kita dihujani oleh Allah selalu dengan hujan kasih sayangnya, dengan hujan barokahnya, dengan hujan nikmatnya, dengan hujan kebahagiaan, dengan hujan segala kebaikan, rizki-rizki yang hissi, yang ma'nawi, rizki yang halal, yang baik, yang barokah, yang gampang. Dan semoga Allah menjaga bangsa dan negara kita dari siapapun, apapun yang akan merusak bangsa kita dan negara kita, merusak kemaslahatan hidupnya di dunia, merusak agamanya, ya, siapapun itu, semoga dilindungi oleh Allah bangsa ini, negara ini, dan semoga Allah memberikan petunjuk hidayah kepada semua para pemimpin bangsa Indonesia ini, kepada segala hal yang diridhai oleh Allah dan kemampuannya untuk bisa mengikuti kepada petunjuk tersebut, dan untuk bisa menggiring bangsa ini kepada segala hal yang dicintai oleh Allah, yang dicintai
oleh Rasulullah SAW, yang diridhai oleh Allah. Segala keterpujian, ya, kebenaran, keadilan, dan juga keselamatan, keamanan, kedamaian, dan juga ketentraman, keharmonisan, dan kesehatan, kekuatan, kesejahteraan, dan kemajuan dalam segala nilai kebaikan melalui majelis yang mulia seperti ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita semua yang baik di sisi Allah, untuk kemaslahatan, keselamatan, kebahagiaan, kemuliaan diri kita, keluarga, keturunan, sampai akhirnya, dan juga orang tua kita, leluhur kita, muslimin muslimat, para guru kita dan murid-murid kita, para jamaah kita, para pecinta kita, dan para pendukung kita, dan juga seluruh saudara-saudara kita muslimin muslimat, mu'minin mu'minat, semuanya. Semoga pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dikabulkan doanya yang baik di sisi Allah. Para jemaah sekalian, kita sekarang akan melanjutkan kepada wasiat-wasiat keagamaan, nasihat-nasihat keagamaan yang dilontarkan oleh seorang ulama, dan beliau wali besar yang melahirkan dan mencetak para aulia dan ulama di muka bumi. Beliau yang punya gelar Qutbul Irsyad dan Ghawthul Ibad wal Bilad, Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu ta'anhu wa radah, yang mana karya-karya beliau, kitab-kitab beliau, masya Allah, sangatlah manfaat bagi umat dan menjadi keberkahan bagi umat, rahmat bagi umat, cahaya bagi umat. Dan kita semua bersama-sama mengkaji kitab beliau demi karena kita semuanya ingin mendapatkan barakahnya, ingin mendapatkan cahayanya dan asrarnya, ingin mendapatkan ilmu yang manfaat, ingin mendapatkan petunjuk Allah dalam hidup ini, ingin mendapatkan petunjuk Allah ketika kita masuk ke alam barzakh, hidup di alam barzakh, ingin mendapatkan petunjuk Allah ketika kita bangkit dari alam barzakh, di alam akhirat. Karena kebanyakan manusia di muka bumi, mereka tersesat. Lalu ketika masuk ke alam barzakh, lebih tersesat. Lalu ketika bangkit dari alam barzakh di akhirat, lebih tersesat lagi. InsyaAllah. Sehingga disebut oleh Allah dalam Quran, wa'adallu sabilan. Apa arti wa'adallu sabilan? Adalah lebih tersesat. Kan? Ada dhallun. Kalau dhal, yang tersesat. Ada adhal. Adhal itu lebih tersesat. InsyaAllah. Kebanyakan manusia di muka bumi ini buta kepada jalan hidup yang benar, yang bisa menjadikan dirinya sampai kepada keselamatan, kebahagiaan, kemuliaan yang hakiki dan abadi.
Bagaimana kalau nanti sudah mati, dia lebih buta lagi. Di alam kubur, dia lebih buta. Ya. Sehingga kehidupannya di alam kubur, seperti orang gila. Orang yang keusap setan. Allah sebutkan oleh Allah dalam Quran. Allah, Allah, Allah. Begitu bangkit dari alam kubur di akhirat, begitu. Lebih buta lagi. Insyaallah. Kenapa mereka hidupnya seperti itu? Karena mereka melupakan Allah. Sehingga kehidupannya sumpek. Di dunianya saja dia sumpek. Kenapa sumpek? Sumpek ketika dia mau mencari kehidupan yang penuh dengan ridha Allah. Nggak bisa. Jadi kehidupannya kehidupan yang liar. Kehidupan yang di sana tidak ada ridha Allah. Kalau cari duit yang halal dia sumpek. Dia bisa banyak harta, tapi hartanya di sana tidak ada ridha Allah. Di sana tidak ada keberkahan. Kalau mau cari keberkahan dia sumpek. Ya. Orang-orang seperti ini kalau nanti mati, kehidupan di alam kuburnya lebih sumpek. Kalau bangkit dari alam kubur lebih sumpek lagi. Yang menjadi sebab karena mereka melupakan Allah. Siapa yang melupakan Allah, maka dia akan dilupakan oleh Allah. Arti dilupakan oleh Allah, tidak mungkin Allah lupa. Tapi dilupakan oleh Allah tidak akan mendapatkan kasih sayang Allah. Ya. Tidak akan mendapatkan pertolongan Allah. Nah, dilupakan tidak akan mendapatkan anugerah-anugerah dari Allah Jalla Jalaluhu wahda. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Alhamdulillah kita dikumpulkan oleh Allah di malam ini di taman-tamannya para kekasih Allah. Ya, ini taman-taman para kekasih Allah. Kalau makomnya para wali, para ulama, para syuhada, para salihin adalah taman-taman surga. Ya. Alam kuburnya merupakan taman-taman surga. Nah, dan kita berada di lingkungan taman-taman surganya para kekasih Allah. Mudah-mudahan kita kebagian, ya, daripada masya Allah kenikmatan-kenikmatan yang ada di taman-taman surga beliau-beliau. Dan mudah-mudahan kita pun juga mendapatkan rezeki ketika kita mati, masuk ke dalam kehidupan barzah. Kehidupan barzah kita merupakan taman-taman surga. Amin ya Rabbal Alamin. Di antara taman-taman surga ada lagi, yaitu majelis ilmu dan majelis zikir. Majelis seperti ini merupakan taman surga. Disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah fartaru." Idza marartum, jika kalian melewati ke taman-taman surga, fartaru. Apa arti fartaru? Memetiklah. Dan arti fartaru itu metik.
Jangan sampai kita lewat ke taman surga tidak mendapatkan sedikit pun kebaikan ya dari taman surga tersebut. Apa taman-taman surga itu? Adalah majelis ilmu, majelis zikir. Ini taman-taman surga. Dan majelis ilmu disebutkan dan majelis zikir disebutkan dalam hadis lain merupakan sebagai surga tahapan apa namanya? Sebagai surga yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wasilah bagi hamba-hambanya untuk bisa masuk ke surga akhirat. Maka di dunia Allah menyediakan tangganya. Surga di dunia. Apa surga di dunia? Majelis ilmu, majelis zikir. Ini surga di dunia. Ya. Majelis ilmu artinya kumpulan di sana ada pembahasan tentang ilmu Allah. Ya. Majelis zikir artinya dalam kumpulan tersebut Allah diingat. Allah disebut-sebut. Allah dipuji. Allah dipinta. Allah didekati. Kan? Allah dikenali. Nah, ini majelis zikir. Nah. Alhamdulillah kita wajib bersyukur kepada Allah bahwa dalam sebulan sekali setiap malam Sabtu kedua di makom salah satu dari sesepuh para wali-wali agung di Jawa Barat ya yang menyebarkan Islam khususnya di Jawa Barat dan juga mencetak alam kewalian di masanya, alam keulamaan di masanya, alam kesolehan di masanya, sehingga di masanya lahirlah para aulia-aulia Allah. Turun-temurun, beliau punya istri-istrinya jadi wali, punya anak-anaknya jadi wali, punya murid-muridnya jadi wali, Masya Allah, punya cucu-cucunya jadi wali, Masya Allah. Sampai kewalian tersebut, keulamaan tersebut, sampai ke masa kakek. Ya, sampai ke masa kakek. Masih zahir kewalian, alam karomah. Masya Allah. Ini hasil dari didikan orang tuanya, orang tuanya sudah didikan orang tuanya, orang tuanya, orang tuanya, orang tuanya, orang tuanya. Padahal dari kakek ke eyang dalam Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu taala anhu jauh. Jauh ada berapa tahapan jauh. Subhanallah. Masya Allah. Kita bersyukur kepada Allah. Bisa duduk di hadapan para kekasih Allah. Walaupun kan, di dalam tanah. Walaupun dalam tanah. Tapi ketika kita bisa dekat dengan jasad para aulia Allah. Dan para aulia Allah hidup di alam kubur. Dan makna hidup para wali-wali Allah maknanya adalah dikasih kehidupan-kehidupan yang sangat baik, yang sangat agung. Kehidupan di alam barzakh, Masya Allah, yang penuh dengan anugerah-anugerah dari Allah dan juga pengkabulan dari Allah terhadap doa-doanya para wali-wali Allah. Ini makna hidup, hayatan thayyibah. Karena semua manusia kalau sudah mati masuk ke alam kubur, kafir pun hidup.
tapi hidupnya adalah kehidupan yang penuh derita, kehidupan yang penuh, masya Allah, hal-hal yang menakutkan, yang menyedihkan. Ini kehidupan orang-orang yang tidak beriman dan kehidupan para ahli maksiat yang tidak bertobat kepada Allah, tidak mendapatkan ampunan Allah atau tidak mendapatkan syafaat dari para kekasih Allah, maka kehidupannya kehidupan yang suram, boro-boro gitu kan bisa memberkahi yang lain, menyelamatkan dirinya sendiri tidak akan bisa. Tapi para kekasih Allah di alam barzakhnya dikasih kehidupan hayatan thayyibah, kehidupan yang sangat baik sekali, yang sangat indah sekali. Dan juga karomah-karomah para wali-wali Allah walaupun sudah ada di alam barzakh tetap tidak hilang. Karomah wali Allah itu adalah sebagai wujud daripada mustajabnya doanya para wali Allah. Saking dikabulkannya doanya oleh Allah hingga perkara yang membedah adat pun dikasih oleh Allah. Ya? Itu karomah. Seperti mukjizatnya para nabi-nabi Allah sebagai wujud ijabahnya ke doa-doa beliau-beliau. Maka dikabulkannya doanya para wali-wali Allah. Tidak dicabut oleh Allah pengkabulannya walaupun sudah wafat. Nanti di akhirat tidak dicabut juga pengkabulannya, doa tetap berjalan. Hatta masuk ke surga, apakah di surga masih ada permintaan? Ada permintaan dalam riwayat hadis, banyak riwayat hadis. Sehingga ada yang punya sahabat, sahabatnya ada di neraka. Dia minta dalam surga kepada Allah agar sahabatnya diangkat dari neraka. Kabulkan doanya oleh Allah. Ada lagi yang punya sahabat, sahabatnya ada di surga yang paling rendah. Minta kepada Allah agar dipindahkan ke surga yang sederajat dengannya, dikabul oleh Allah. Jadi doa itu seru sampai surga pun juga ada Allah, dan ijabah pun terus ada. Ud'uni astajib lakum. Dan bentuk yang disebut dengan syafaat-syafaatnya para kekasih Allah, para nabi, para rasul alaihimus salatu wassalam, para ulama-ulama Allah dan para syuhada, para salihin radhiyallahu anhum ajma'in, syafaat itu adalah sebagai bentuk dikabulkannya doa oleh Allah Ta'ala. Allah, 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 semoga kita mendapatkan syafaatnya beliau-beliau di dunia, di barzakh, dan di akhirat. Sehingga di antara syafaatnya para kekasih Allah kan apa? Mampu menyelamatkan orang yang sudah jelas-jelas dia kan mau masuk, dimasukkan ke neraka karena dosa-dosanya. Nah, sehingga tidak jadi masuk neraka karena dibela, diselamatkan oleh orang-orang yang dikasih wewenang oleh Allah Ta'ala, bisa memberikan pertolongan. Itu yang dikasih wewenang, itu yang dikabulkan doanya oleh Allah. Allah, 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 Allah. Maka jangan heran banyak yang tawassul dengan keagungan para kekasih Allah dikabul doanya oleh Allah. Dan banyak yang ziarah kepada para kekasih Allah dikabul doanya oleh Allah. Maka ziarah kita dan ngaji kita di hadapan beliau-beliau ini semoga menjadi sebab dikabulkannya doa kita Allah dengan barokahnya beliau-beliau, dan kita mendapatkan futuh, ya, keterbukaan dalam ilmu, dalam segala kebaikan. Ya.
Allah, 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 Allah. Dan juga semua ahli kubur di dalam hadis diriwayatkan mendengar kepada suara-suara yang ada di dunia. Hatta yang lewat di atas kuburan kita, kalau kita sudah mati, kita tahu ada yang lewat. Kalau ada yang ngobrol, kita dengar ada yang ngobrol. Kita tahu apa yang diobrolkan. Kan? Begitulah keadaan alam barzakh. Ini sudah sering dibahas. Kafir pun begitu, kafir pun begitu. Sehingga di dalam hadis sahih Bukhari diriwayatkan setelah para pemuka-pemuka kaum kafirin dimasukkan ke apa lubang ya, di dalam perang Badar, masukkan ke lubang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa tongkat. Lalu Rasulullah SAW mukul-mukul tongkat itu ke tanah kuburan kaum kafirin. Lalu Rasulullah SAW menyebut namanya masing-masing. Wahai fulan bin fulan, wahai fulan, wahai fulan, wahai fulan, wahai fulan. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqa. Wahai fulan, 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 apakah kalian sudah menemukan apa yang ya, dijanjikan oleh Tuhan kalian itu benar? Dan fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Karena sesungguhnya kami semua sudah menemukan apa yang dijanjikan oleh Tuhan kami benar. Nyata. Dan bagaimana sekarang? Kalau istilah orang Sunda, kumaha kusia geus karasa ku urat beung sia. Geus karasa ku urat beung sia. Kumaha ceuk pangeran teh kumaha? Kami geus ngarasa, geus ngarasa ku kami. Janji pangeran gitu. Lalu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kenapa engkau berbicara dengan orang yang sudah jadi bangkai? Kan? Mereka artinya tidak akan mendengar." Apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya Masya Allah menjadi kaidah yang umum. Dan apa kaidah umum? Ya, beliau menjawab, "Ma anta bi asma'a lima aqulu minhum." Engkau Umar tidak lebih mendengar, gitu kan, kepada apa yang aku katakan ketimbang mereka. Artinya bahwa pendengaran ahli kubur lebih tajam walaupun mereka itu kafir daripada pendengaran ahli dunia. Ingat, perhatikan hadis Nabi, "Ma anta bi asma'a lima aqulu minhum." Kau tidak lebih mendengar kepada apa yang aku katakan, kan, ketimbang mereka. Jadi pendengaran orang yang sudah mati itu lebih tajam sekali. Kafir, mukmin sama, ya. Namun kehidupan mukmin jauh lebih baik. Pengetahuannya jauh lebih luas. Pendengarannya jauh lebih luas. Masya Allah, itu mukmin. Dan setiap doa-doa sesama mukmin kepada mereka yang ada di alam barzah disampaikan oleh Allah. Dan artinya dikabulkan oleh Allah, lalu oleh Allah disampaikan apa yang diminta oleh saudaranya mukmin. Ketika saudaranya mukmin meminta, "Allahumma gfir lahu, ya Allah ampuni dia." Lalu Allah mengampuninya.
warhamhu, ya Allah sayangi dia, lalu Allah menyayanginya, kan? Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah, ya Allah jadikan alam kuburannya ya, menjadi taman daripada taman-taman surga. Langsung seketika berubah, padahal dia lagi ada di satu tempat, umpamanya ada di satu rumah, umpamanya dalam satu suasana, langsung berubah menjadi taman yang sangat indah. Kabulkan doanya oleh Allah, masya Allah. Allah, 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 perubahannya tidak seperti di dunia. Kalau di dunia, kalau merubah, bikin WC aja bisa 3 bulan. Ya kan? Kamar kecil aja bisa 3 bulan, 4 bulan, itu kan? Tapi kalau perubahan di alam kubur dengan kekuasaan Allah, itu istilah kita sakedet netra. Sakedet netra. Detik itu juga langsung berubah. Alam kuburnya langsung berubah. Pakaiannya jadi begini, pakaian saya kok jadi banyak apel, banyak anggur, kok jadi wah ini rumah saya, jadi ada di rumah yang mewah. Wah ternyata ini masya Allah taman-taman yang sangat indah sekali, kan? Ada yang menemani dengan doa siapa? Dengan doa saudaranya muslim. Perubahannya seperti itu, perubahannya, kan? Dan sedang terbakar badannya dengan api seketika, kan? Seketika, detik itu juga, karena ada yang memintakan ampunan kepada Allah daripada saudaranya yang muslim, padahal enggak kenal sama sekali, tapi dikabulkan doanya oleh Allah. Berubah, kilang api, berubah kulitnya, berubah badannya menjadi bagus lagi seketika, detik itu juga. Allah, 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 Allah. Jadi kalau kita membaca salam kepada ahli kubur, mereka dengar. Oleh sebab itulah kita diperintahkan oleh Allah melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan salam kepada ahli kubur. Karena apa yang diajarkan oleh Nabi dari siapa? Dari Allah ajarannya. Ya. Walaupun tidak kelihatan nas Qur'annya, kan? Tapi di dalam Qur'an itu ada makna-makna yang tidak diketahui oleh kita, yang hanya diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang diperbuat oleh Rasulullah sallam, apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallam, walaupun zahirnya begitu dicari dalam Qur'an, kita tidak menemukan nasnya, gitu kan? Cuma kita saja yang tidak tahu. Nah, Rasulullah yang membuka tabir-tabir itu, kan? Di antaranya apa? Diperintahkannya mengucapkan salam kepada ahli kubur, kan? Dan juga dicontohkan langsung oleh Rasulullah. Rasulullah sering ziarah ke ahli baqi. Rasulullah bahkan di dalam hadis diriwayatkan sudah dibiasakan setiap tahun, kan? Setiap tahun ziarah ke Uhud. Ziarah ke Uhud, syuhada Uhud. Mengucapkan salam kepada syuhada Uhud, dan itu dibiasakan setiap tahun. Sehingga lahirlah istilah haul. Ya, istilah haul. Mendoakan para syuhada Uhud, mengucapkan salam. Di antara hikmah daripada tasyri', apa tasyri', membangun syariat di dalam Islam tentang salam kepada ahli kubur, di sana ada hikmah. Apa hikmahnya? Bahwa hikmahnya bahwasanya, kan, ahli kubur itu mendengar, kan? Karena ajaran agama bukan ajaran yang jumud, ajaran yang beku, kan? Tidak, tapi ajaran yang memang sesungguhnya bisa difahami, bisa dimengerti. Nah, namun kadang-kadang akal kita yang
tidak mampu memahaminya. Nah, kalau kita mengucapkan salam kepada ahli kubur, andai kata ahli kubur tidak mendengar, semua ahli kubur tidak mendengar, kan? Berarti tidak ada faedahnya mengucapkan salam, kan, kepada orang yang mereka tidak mendengar, kan? Maka diperintahkannya salam dan dicontohkannya salam, kan, kepada ahli kubur itu, ini menjadi dalil bahwa ahli kubur itu mendengar. Kan. Di samping itu juga bahwa salam adalah doa. Artinya tidaklah diperintahkan salam kepada ahli kubur terkecuali doa itu, kan, mungkin diijabah oleh Allah. Assalamualaikum ya ahlal kubur, ya ahlal diyar, warahmatullahi wabarakatuh. Salam, semoga keselamatan dari Allah, kedamaian dari Allah, kan, kesejahteraan dari Allah, semoga Allah berikan kepada kalian wahai ahli kubur dan juga kasih sayangnya dan keberkahan-keberkahan dari Allah, semoga Allah limpahkan untuk kalian. Bukankah itu artinya? Ya, itu artinya. Andai kata doa ini tidak mungkin sampai kepada ahli kubur, tidak mungkin dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Tidak mungkin diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Karena syariat Islam bukan syariat yang jumud. Faham? Fahami oleh kita semuanya. Namun kita yang tidak bisa mendengar. Kita yang tidak bisa mendengar. Bahkan kasyafnya para wali-wali Allah waktu di dunia saja kasyafnya bisa melihat ahli kubur kok. Kan? Bagaimana kasyafnya? Apakah kalau sudah mati ilmu kasyaf tersebut, kasyafnya itu dicabut oleh Allah? Lah, tidak. Bahkan kasyafnya semakin akurat, semakin luas kasyafnya. Orang-orang yang di dunianya dikasih kasyaf, maka di alam kuburnya tetap kasyafnya tidak dicabut oleh Allah Ta'ala. Orang-orang yang di dunia dikasih karamah mustajab doanya, kalau dia sudah ada di alam barzah, tetap mustajab doanya dan karamahnya tetap tidak dicabut oleh Allah. Kan? Paham? Kartos itu. Allah, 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 Allah. Maka ziarah kita kepada orang-orang saleh, kepada para aulia Allah, para anbiya Allah, masya Allah, kita akan mendapatkan anugerah yang luar biasa. Berbeda dengan ziarahnya kepada muslimin yang umum. Kalau ziarah kepada muslimin yang umum, lebih condong kepada mendoakan ahli kubur. Kalau ziarah kepada para kekasih Allah yang memiliki kedudukan, bisa memberikan syafaat, yang doanya dikabulkan, ya masya Allah, yang menjadi sumber keberkahan dan rahmat, dari hidupnya saja seperti itu. Maka, kan, ini lebih condong kepada kita yang dan mengambil barakah. Kita yang akan mengambil syafaatnya, kita yang akan mengambil cahayanya dan asrarnya, kita yang akan mengambil rahmat dan madad. Apa madad? Madad itu kekuatan, ya, yang Allah berikan, pertolongan yang Allah berikan kepada para kekasihnya. Nanti madad itu bisa mengalir lagi, kan, kepada kita semuanya. Allah, Allah, Allah wa amiddana bimadadihim. Ya Allah, semoga Engkau memberikan madad kepada kami, bimadadihim, dengan madad mereka. Amin. Allahumma ansurna fahatir ridwani alaihim wa amiddana bil asrari allati awda'taha ladaihim. Allah, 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 Allah.
bisakah kita melihat kepada hari barzakh? Dan barusan kalau menurut keterangan yang jelas hadisnya yang sahih bahwa ahli barzakh mendengar kita. Ahli barzakh bisa mendengar kepada kita. Nah, tapi kita tidak mendengar, kita tidak mendengar. Kita tidak melihat, kita tidak melihat. Berbicara kepada ahli barzakh kita bisa berbicara kepada ahli barzakh. Karena didengar. Tapi kan apa yang dikatakan oleh ahli barzakh kan, dan keadaan ahli barzakh, kita semuanya tidak melihatnya, tidak mendengarnya. Mungkinkah orang yang masih ada di alam dunia bisa mendengar ahli barzakh, bisa melihat ahli barzakh? Oh, kalau berbicara mungkin, tentu mungkin. Karena Allah Ta'ala maha kuasa. Mungkin saja kita tidak mendengar karena diadatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti ini. Kan? Bisakah terjadi khawarik lil adat? Bisa terjadi khawarik lil adat, yang adatnya tidak mendengar jadi mendengar, yang adatnya kita tidak melihat jadi melihat. Namun tentunya ini kepada orang-orang yang diistimewakan oleh Allah. Ya. Maka jangan sembarang kita percaya kepada perilaku sebahagian yang tukang tipu. Ya, tukang tipu. Ya, kemarin katanya di Mahmud di sini, di makam ada yang bawa kamera. Gak tahu orang mana, Buya juga gak tahu. Ya, cuma dengar saja. Akhirnya jadi masalah. Kenapa? Karena itu masalah. Ya. Jadi masalah karena itu masalah. Oh, lalu di sini kesurupan di makam, di film, kamera. Ngobrol dengan Eyang. Lalu mengaku dirinya wali, dengan kemasukan wali. Nah, ingat, sekarang banyak kejadian-kejadian penipu yang menyesatkan agama. Ini menyesatkan agama. Ya. Menyesatkan agama. Siapa mereka? Begitu dicek, bukan keturunan Mahmud. Cuma yang nebeng saja. Kan? Bukan keturunan Mahmud, bukan keturunan Mahmud. Tapi nebeng saja, membikin masalah. Ya. Lalu dibikin sampai di-upload ke YouTube katanya. Buya juga belum lihat yang sempurnanya. Upload ke YouTube. Ingat bahwa ini adalah penyesatan. Yang mengatasnamakan nanti seolah-olah ini orang Mahmud, seolah-olah ada keturunan Mahmud, atau ini seolah-olah bahwa ini ajaran Islam atau bagian daripada ajaran Islam. Lah, tidak. Kalau ada yang bertanya, bukankah mungkin bisa terjadi? Mungkin, tapi siapa? Sifatannya bagaimana? Ada kan? Kalau sifatnya seperti ente, itu kan, waduh masih jauh, maaf. Ente sama ane sama, masih jauh. Ya, tiba-tiba langsung, gitu kan, saya ngobrol dengan ahli kubur. Tuh, sekarang banyak yang seperti itu. Ingat, ya, ajaran Islam itu bukan seperti itu. Ajaran Islam adalah ajaran yang merupakan wahyu dari Allah. Tidak langsung wahyunya kepada manusia, tapi kepada khusus pilihan Allah, para utusan Allah. Karena begitulah Allah menghendaki, bahwa umumnya tidak akan dikasih kemampuan oleh Allah
untuk bisa menerima wahyu Allah. Yang bisa menerima wahyu Allah adalah hamba-hamba Allah terpilih yang Allah kehendaki, yaitu para utusan-utusan Allah. Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bisa langsung ke kita. Kan? Tapi diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabatnya, dari para sahabatnya kepada murid-muridnya para tabi'in, dari para tabi'in kepada murid-muridnya sampai siapa? Sampai para ulama-ulama yang terpercaya yang ada di masa kita. Nah, ilmu wahyu ini tidak mungkin bisa kita gapai langsung dari Allah. Ingat, tidak mungkin ini bisa kita gapai langsung dari Allah. Tidak mungkin di sini, tidak mungkin menurut apa? Tidak mungkin menurut adat dan tidak mungkin menurut syarak. Walaupun mungkin menurut akal. Kenapa mungkin menurut akal? Kenapa? Karena kan ketika akal ini mempercayai kepada Allah dan percaya kepada maha sucinya Allah dari segala sifat kekurangan, percaya kepada maha kuasanya Allah, kekuasaan Allah tidak terbatas. Kehendak Allah tidak terbatas. Makanya akal yang beriman kepada Allah, kan? Ingat, akan bersikap mungkin menurut akal. Hatta orang kafir masuk ke surga kalau menurut akal mungkin saja. Orang mukmin masuk neraka menurut akal mungkin saja. Gitu kan? Tapi tidak mungkin menurut syara. Kenapa? Karena syara ini adalah wahyu Allah. Ini adalah wahyu Allah. Ini adalah janji Allah. Orang mukmin akan dijadikan ahli surga. Orang kafir akan dijadikan ahli neraka dan abadi di neraka. Na'udzubillah min dzalik. Jika matinya dalam kekufuran. Ini syara, ya. Ini syara. Jadi tidak mungkin kalau menurut syara, tidak mungkin menurut syara. Tapi kalau menurut akal, tetap mungkin. Menurut akal. Kan? Cuma tidak mungkin menurut syara. Nah, pahami oleh kita semua. Setiap perkara yang sudah dibatasi oleh syara', ingat, yang sudah dijanjikan oleh Allah, walaupun mungkin menurut akal, tapi tetap tidak akan jadi, tidak akan terbukti, walaupun itu mungkin. Ingat, pahami. Walaupun itu mungkin. Allah, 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 Allah. Maka siapapun yang ingin mendapatkan petunjuk dari Allah, maka caranya tidak ada jalan lagi kecuali harus datang kepada ulama Allah, kan? Harus menerima ilmu Allah melalui ulama Allah yang ada di masanya. Ingat, yang ada di masanya. Tidak bisa dengan berdoa kepada Allah minta ilmu langsung, enggak bisa. Harus ngaji. Ngaji. Ah, saya mah mau saum saja. Tasbih terus, mau apa? Minta ilmu kepada Allah. Ngaji sih atau begitu. Ngaji, ngaji. Ya, musim puasa, tapi kalukutan guys ya, awak sih ya. Kan? Mau bisa. Kudu ngaji, nggak guru, kudu pukuh guru. Nah, kudu ngaji. Ya, ngaji ka ulama anu terpercaya. Harus ngaji. Mau tidak mau. Mencari hidayah dari Allah, harus mencari dulu ulamanya. Ulama Allah yang sudah dikasih hidayah oleh Allah. Kita minta dari ulama Allah, hidayah Allah yang Allah berikan kepada ulama Allah. Ya. Nanti hidayah tersebut akan dialirkan kepada kita. Nah,
Kalau kita tidak datang kepada ulama Allah, Tuhan tak akan bisa. Zarah, ah, najan nepi kangar rengkep jeng tutunggul, kan? Mau bisa aja, mau bisa, tak akan bisa. Harus cari ulama Allah, ingin mendapat hidayah dari Allah, ilmu Allah, cari ulama Allah. Sudah dapat ulama Allah, ngaji kepada ulama Allah, kan? Dengan mengagungkan ilmu, mengagungkan ahli ilmu. Tuh. Allah, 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 Allah. Faham? Ah. Bisakah kita dengan cara ngambat? Udah nyambat aja, wali Allah. Tuh. Ngaco sih. Ilmu Allah mah ngaji mah geus ngaji, ngaji. Geus ngaji ka ulama Allah. Tuh. Pahami oleh kita semuanya. Ya, ayat ini. Allah, jangan sampai kita sekarang jadi ngawur, jadi ngaco beragama itu. Orang yang kesurupan dipercaya, orang yang sehat malah akalnya enggak percaya. Ya. Gitu kan? Nah. Ini banyak yang ngaco nih. Ada yang puasa, ingin apa ketemu sama jin. Ah, sia ngaco. Ingin ketemu sama jin. Manusia dan jin itu lebih unggulan manusia. Kan satu, dan bertemu dengan manusia lebih gampang, ya kan, ya kan, harus pakai puasa nggak? Enggak. Dan hatta ketemu dengan para ulama-ulama Allah bisa-bisa. Ya, ini kesalahan yang fatal. Saum sampai puluhan hari ingin ketemu sama juri, ingin ketemu sama jin. Bisa melihat jin, wah berhasil, saya bisa melihat jin, dan bisa melihat jin itu juga cuma satu jinnya, padahal jinnya yang menampakkan, bukan dia yang dikasih penglihatan ke alam jin, bukan. Oh, merasa bahagia. Nah, ini kesalahan yang fatal, padahal lebih baik dia menemui ibunya, menemui ayahnya, menemui para ulama, gitu kan, menemui saudaranya, pertemuannya dapat pahala, gampang lagi, masya Allah. Nah, dan salah satu kesalahan dan kekeliruan menganggap lebih bagus menerima ilmu dari mimpi. Kalau mimpi percaya, tapi kalau dinasihati langsung oleh ulama yang nyata malah nggak percaya, lebih takut sama mimpi. Daripada masya Allah tahdir apa wanti-wanti dari para ulama-ulama Allah, yang mana ulama Allah ini dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kesalahan ya yang terjadi, pahami oleh kita. Allah, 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 Allah. Kartos. Allah, Allah. Hati-hati sekarang ya, banyak sekarang penyesatan. Kesurupan ngaku-ngaku wali-wali Allah. Ingat ya. Ingat, itu bukan hal yang yang gampang dibuktikan, bukan. Itu hanya pengakuan saja. Hanya pengakuan saja, saya ini Eyang Anu. Hanya pengakuan dia saja. Sementara ucapan itu mungkin benar, mungkin salah. Mungkin benar, mungkin salah. Ingat, ya. Jangan langsung dianggap bahwa itu adalah benar. Hati-hati, ya, hati-hati. Terutama yang menyangkut dengan urusan agama. Ini sangat riskan sekali. Sangat riskan sekali. Yang menyangkut dengan agama, maka disyaratkan harus dari ulama, ya,
harus dari ulama yang terpercaya, harus dari ulama yang terpercaya, sehingga tidak dianggap orang berkata agama dari mimpi, tidak dianggap. Pahami, tidak dianggap orang mendapatkan agama melalui mimpi. Tidak bisa diriwayatkan hadisnya dari mimpi, nggak bisa. Nggak bisa. Tapi untuk diriwayatkan yang sahih harus dari orangnya, ulama, gitu kan? Ulama yang ada, bukan dari mimpi, bukan dari mimpi. Sehingga kalau kita mimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun menurut hadis bahwa mimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nyata, kan? Lalu kita menerima hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun hadis ini tidak bisa dipublikasikan ke umum menjadi kaidah, enggak bisa. Saya meriwayatkan hadis dari Rasulullah SAW dalam mimpi, enggak bisa, kan? Dan orang lain berhak tidak percaya kepada kita. Ingat, orang lain berhak tidak percaya kepada kita. Ingat, berbeda dengan hadis yang kita terima dari ulama, guru, kan? Yang terpercaya, ada wujudnya, kan? Namanya. Bagaimana dengan sifatan-sifatannya, kan? Kriteria-kriterianya terang bahwa itu adalah ulama ahli hadis yang thiqah, yang terpercaya. Lalu kita menerima daripadanya, lalu kita meriwayatkannya. Nah, ini mah mau tidak mau harus dipercaya. Ini makna daripada atiullah wa atiur rasul wa ulil. Jadi harus taat. Ulil amri itu siapa? Ulil amri itu ada dua makna. Satu adalah ulama, ya, ulil amri itu. Yang kedua adalah pemerintah. Ya. Ulama wajib ditaati. Kalau kita tidak taat kepada ulama, bagaimana mungkin apa yang diajarkan oleh ulama yang ini, itu kan? Diyakini bahwa ini ilmu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini adalah ilmu dari Allah. Ini perintah Allah dan Rasulnya, ini larangan Allah dan Rasulnya. Kalau kita tidak percaya kepada ulama, mungkin bisa taat? Enggak bisa. Maka wajib percaya kepada para ulama. Kalau kita tidak taat kepada ulama, lalu kan bagaimana mungkin kita bisa taat kepada Allah dan Rasul? Dengan Allah, kitanya juga bukan Rasul, tidak ketemu. Dengan Rasul, kita juga tidak ketemu. Coba. Bagaimana mungkin kita bisa taat kepada Allah dan Rasul kalau tidak taat kepada ulil amri, ulama? Ya. Tidak mungkin. Paham? Maka untuk bisa taat kepada Allah dan Rasul itu, wasilah yang paling pertama adalah ketemu dulu dengan ulama, cari ilmu dari ulama, kan? Barulah kita bisa taat kepada Allah dan Rasul. Bagaimana mungkin kita bisa taat kepada Allah dan Rasul? Dari mana nerimanya ilmunya? Kalau bukan dari ulama-ulama yang ada di masa kita. Kita bisa taat kepada Allah, bahkan bisa tahu kepada Allah, tahu kepada Rasulullah SAW, tahu kepada ajaran Allah, tahu kepada sunnah Rasulullah SAW, karena kita menerima ajaran dari siapa? Ulama. Kalau kepada ulamanya tidak taat, bisa taat kepada Allah? Tidak. Maka malam yuti'il ulama dan lam yuti'illah wa rasulah. Siapa yang tidak taat kepada ulama, tidak mungkin dia taat kepada Allah dan Rasulnya. Namun di sini, karena ulama itu tidak maksum, beda dengan Rasul, maka di sini harus ada pilih-pilih. Dan karena tidak semua yang di atas namakan ulama disebut ulama, ulama ini thiqah terpercaya, kan?
di dalam mengemban ilmu Allah, ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam mengemban risalahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka disebutkan dalam banyak hadis, sehingga terbagi ulama itu ada ulama akhirat, ada ulama dunia. Kan? Paham? Hatta di dalam riwayat hadis saja, para ahli hadis untuk menerima hadis, gitu kan, yang sahih ini bukan sekedar redaksi hadisnya saja yang dilihat, tapi yang paling pokok dulu pertama-tama ini yang membawakan hadisnya. Apakah yang membawakan hadisnya ini terpercaya atau tidak? Jujur atau tidak? Kan? Apakah ini yang membawa hadis ini cerdas atau tidak? Karena kalau yang pembawa hadis ini pelupa, nah sering lupa, nah ada kemungkinan ini riwayat hadis ini bukan yang semestinya ini nih, itu kan? Bukan yang semestinya, namanya aspal. Asli tapi palsu, dan disebut asli hadis ini. Tapi ini kan ini pelupa. Ahli hadis itu enggak boleh jadi pelupa. Boleh. Allah, ternyata berat sekali yang disebut dengan ahli hadis itu. Masya Allah. Harus shadiqan, jujur. Masya Allah. Allah harus amanah, terjaga dari melakukan yang dosa, dari melakukan yang makruh. Masya Allah. Ahli hadis ini. Allah, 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 Allah. Kedua, makna ulil amri itu apa? Pemerintah. Kita wajib taat kepada pemerintah. Wajib taat kepada Allah, wajib taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajib taat kepada para ulama-ulama Allah, dan wajib taat kepada pemerintah. Kan? Kenapa wajib taat kepada pemerintah? Kan? Karena yang mengatur kemaslahatan hidup manusia, kan, secara umum adalah pemerintah. Kan? Yang mengendalikan roda ekonomi, kan? Yang punya kekuatan untuk membangun keamanan, kan? Pemerintah, ya, pemerintah. Karena peraturan-peraturan yang dibentuk oleh pemerintah untuk kemaslahatan umum, bukan untuk kemaslahatan pribadi. Untuk kemaslahatan rakyat, agar maslahat dalam kehidupannya, agar aman, agar sehat, kan? Agar sejahtera kehidupannya, agar damai, agar rukun, itu. Nah, ini diperlukan aturan-aturan, kan? Maka wajib taat kepada aturan-aturan pemerintah. Kecuali yang berbenturan dengan ridha Allah, yang bertolak belakang dengan ridha Allah. Andai kata ada aturan umpamanya, ya, pemerintah yang sebetulnya itu diharamkan dilakukannya, ya, oleh kita, maka tidak boleh dilakukan oleh kita. Tidak boleh dilakukan oleh kita. Nah, adapun aturan-aturan pemerintah yang sesuai dengan aturan Allah, sesuai dengan ridha Allah, tidak diharamkan oleh Allah, ini demi kemaslahatan umum. Pemerintah mengatur bahwa kita rakyat ini harus punya KTP. Kan, kalau berkendaraan harus punya SIM, mau tidak mau harus taat kita.
Karena ini bukan suatu yang haram. Ingat, kalau naik motor harus pakai helm. Ini aturan pemerintah. Ini kemaslahatan umum. Banyak kecelakaan yang akhirnya kepalanya sampai pecah dan sebagainya. Kan? Nah, pemerintah kan memikirkan kemaslahatan umum, keselamatannya, kesehatannya. Nah, kita mau tidak mau harus taat kepada pemerintah. Pemerintah nyuruh kamling, keamanan lingkungan, bikin siskamling. Mau tidak mau kita harus taat kepada pemerintah. Pahami oleh kita. Apapun aturan pemerintah yang dibentuk oleh pemerintah, ingat bahwa pemerintah membangun aturan untuk kemaslahatan umum. Maka kita sebagai rakyat harus taat kepada aturan pemerintah. Ingat. Jadi ajaran Islam itu bukan ajaran yang membangkang kepada pemerintah. Bukan. Bukan, bukan ajaran yang menjelek-jelekkan pemerintah. Ajaran Islam bukan ajaran yang supaya benci kepada pemerintah. Lah, tidak. Kalau ada yang mengatasnamakan Islam, mengatasnamakan Quran dan Sunnah, lalu mengajak benci atau menentang atau membangkang sampai menggulingkan kepada pemerintahannya, satu pemerintah di suatu negara, maka itu nyata-nyata bukan ajaran Islam. Fahami? Bukan ajaran Islam. Bukan. Semakin baik Islamnya seseorang, dia semakin taat kepada Tuhannya, semakin taat kepada Rasulnya, semakin taat kepada ulama, semakin taat kepada pemerintahnya. Hatta semakin taat kepada suaminya, semakin taat kepada orang tuanya. Allah, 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 Allah. Bukan semakin membangkang. Fahami, di zaman sekarang ini banyak ya tulisan-tulisan, ingat, yang disebarluaskan, dipublikasikan lewat media sosial dari kelompok-kelompok yang tidak bertanggung jawab, yang kita tidak tahu ini muslim atau bukan. Yang jelas banyak umat Islam itu sendiri, karena mereka belum faham kepada agamanya sendiri, tidak punya pegangan yang benar, ingat, tidak punya ajaran yang benar, lalu gampang menerima isu-isu seperti ini, ingat ya. Ini datangnya dari apa? Dari orang-orang yang mereka, boleh jadi mereka anti kepada pemerintah, boleh jadi mereka punya tujuan menggulingkan pemerintahan, boleh jadi mereka bertujuan supaya apa namanya carut marut ya, banyak permasalahan di satu negeri. Sengaja bangsanya itu, rakyatnya itu dibikin pemikirannya kotor, hatinya penuh dengan su'udzon, hasud, kemurkaan, kan? Kepada pemerintah. Fahami oleh kita. Ini bukan ajaran Islam. Fahami, ajaran Islam, ajaran jelas itu Qur'annya. Wa ulil amri minkum. Andai kata umpamanya ada yang berkata, tapi kan ada umpamanya aturan pemerintah. Lihat dulu, aturan pemerintah yang ini jelas-jelas ini diharamkan di dalam ajaran Islam. Maka kita ingat, hidup di Indonesia ini, ingat ya, kita harus punya wawasan yang luas. Satu, mungkin saja boleh jadi ada satu umpamanya atau dua aturan yang ini umpamanya tidak sesuai dengan ridha Allah, diharamkan oleh Allah Jalla Jalalu Wahdah. Bagaimana sikap muslim? Sikap muslim bukan menggulingkan pemerintahnya, tapi sikap muslim jangan melakukan itu, tetap baik kepada pemerintah,
kan, dan lalu mencari solusi, kan, agar bagaimana aturan itu, kan, supaya, kan, sesuai dengan apa yang diridhoi oleh Allah, kan, tidak diharamkan, kan. Caranya bagaimana? Caranya, maka usulan-usulan kita dilontarkan lewat para tokoh-tokoh. Dari tokoh-tokoh dilontarkan kepada wakil-wakil rakyat. Dan supaya dikaji nanti di DPR oleh wakil-wakil rakyat. Dan, tidak perlu kita demo. Gak perlu. Karena bikin kusut. Lalu dengan cara demo seperti itu, nanti gampang ditunggangi oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Dan kita tidak akan bisa, Tuhan, mensensornya. Ini yang demo-demo ini akhirnya nanti dianggap satu tim. Lah, boleh jadi yang demo ini tidak satu tim dengan yang itu. Tapi tidak bisa selamat dari apa? Dari ditumpangi, gitu kan, oleh orang-orang yang justru ini tidak bertanggung jawab. Akhirnya jadi keruh. Tadinya kita mau meluruskan masalah, tapi kitanya juga menjadi bagian dari masalah yang menambah masalah. Jadi keruh. Makanya ketika ada pertanyaan, Buya, bagaimana ini caranya supaya, dan kebijakan-kebijakan dan undang-undang ini semuanya, kan, berpihak untuk rakyat semuanya, pamannya. Tidak ada satupun undang-undang dan kebijakan yang tidak diridhoi oleh Allah, kan, atau yang diharamkan oleh Allah Jalla Jalaluhu ada menurut ajaran Islam. Caranya gampang. Bagaimana caranya? Caranya semua umat Islam, kan, ketika ada pemilihan, jauh-jauh hari sebelum pemilihan anggota dewan dan pemilihan kepala daerah, kan, ya, harus betul-betul memilih orang-orang yang saleh. Harus memilih orang-orang yang berilmu agama, yang wawasannya luas, orang-orang yang berakhlak mulia. Ingat, bukan orang-orang yang baik sesaat, ngasih kaos, ngasih duit, ngasih lepet, ya kan, ngasih karpet. Bukan seperti itu. Ya, bukan. Ingat, jadi kita bangsa ini, dan terutama umat Islam, boleh berbicara kepada umat Islam nih, ya, yang mayoritas di Indonesia, kan, jangan kita semuanya terlalu menyalahkan kepada wakil-wakil kita, andai kata kesalahan ada di wakil-wakil kita. Jangan terlalu menyalahkan kepada pejabat-pejabat pemerintahan yang dipilih oleh kita. Tapi terlebih dahulu merenunglah kita, sebetulnya pertama yang salah siapa? Pertama yang salah itu kita yang milih. Kenapa lo buta? Kenapa lo melihatnya dengan dengkul? Gitu kan? Jadi salahkanlah diri kita. Jangan dipublikasikan, kan itu jagoan kita kemarin, bukan? Gitu kan? Kan itu yang dipilih oleh kita. Kita merasa setel yakin 100% ini orang yang terpercaya, gitu kan? Padahal kita juga kenal kagak. Cuma karena tercuci otak kita oleh apa? Oleh tim sukses. Nah, kalau tim sukses ya wajar-wajar saja, gitu kan? Tim sukses mah seperti tukang dagang kecap yang tidak enak juga nomor satu aja, gitu kan? Itu
Allah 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 Allah. Siapa yang harus disalahkan? Kita. Kita. Kan? Jangan bilang goblok pemerintah, goblok bupati, goblok anggota dewan, bukan gitu. Goblok sia. Ditunjuk. Nah, sia teh goblok-goblok teuing sia teh gitu. Silakan goblok-goblok aja diri kita sendiri. Berpikir kita. Nah, sekarang ada waktu, kan? Sekarang ada waktu. Jangan sampai, kan? 5 tahun ke depan muncul lagi pemimpin-pemimpin yang dipilih oleh siapa? Oleh kita yang gagal lagi, ya. Yang gagal lagi, ya. Nah, harus dari situ caranya. Makanya dulu para wali-wali Songo, kan? Beliau-beliau ini pertama-tama merubah, kan? Situasi politik di Indonesia ini dengan apa? Dengan mencetak manusia-manusia yang berilmu, yang soleh, yang takut oleh Allah. Ingat, yang wawasannya luas. Masya Allah, urusan agama, urusan kemaslahatan umum, ya, yang berkaitan dengan kemaslahatan suatu bangsa, apa yang diinginkan oleh bangsa tersebut, bagaimana solusi-solusinya, doanya dididik hingga mustajab-mustajab, lalu inilah yang dipilih menjadi sultan, kan? Ini menjadi raja Islam. Tuh. Ini terus akhirnya sampai zaman Belanda dibikin dalam-dalam. Dalam-dalam di zaman Belanda itu wali-wali Allah. Dalam-dalam di zaman Belanda wali-wali Allah. Di atasnya coba kekuatan Belanda. Di atasnya politik Belanda. Di atasnya sebagai pemimpin tertingginya saat itu. Ingat siapa? Belanda. Lalu di tengah-tengah antara Belanda dengan rakyat ada dalam-dalam. Tapi karena dalam-dalamnya para wali-wali Allah, ulama-ulama Allah cantik bermainnya. Ya, istilah tukang jurus orang Mahmud, ya, jurus cikaret. Ya. Jurus cikaret, golek. Ya, bisa ngiglan anak, Jang. Masya Allah. Belanda diiglan, Jang, gitu kan? Itu cikaret mah nempel dengan Belanda itu nempel hingga para dalam-dalam dapat bintang dari Belanda. Masya Allah, nempel dengan Belanda itu, Belanda menghormatinya. Tapi ketika ini dalam-dalam mengatur urusan rakyat, subhanallah, cantik agama rakyat ini malah semakin maju, akhlak rakyat ini semakin terpuji. Masya Allah, amaliyah-amaliyah syiar-syiar Islam semakin ramai di mana-mana. Gak ada keributan, gak ada apa-apa. Yang masuk Islam berbondong-bondong. Kan? Kenapa dulu bangsa Hindu, bangsa Bunda berbondong-bondong masuk kepada ajaran Islam? Karena terlihat jelas, bukan menurut apa namanya, hanya lewat dengar ceramahnya para wali Songo lah, tapi melihat jelas bagaimana sifat akhlak, perbuatan, ucapan para aulia-aulia Allah saat itu, sehingga terpikat oleh Masya Allah keagungan Islam yang dibawa oleh para aulia-aulia Allah, kehebatan Islam yang dibawa oleh aulia-aulia Allah, kan, dibuktikan dalam hidupnya para aulia Allah, mustajab doanya, siapa yang tidak terpikat oleh itu. Akhirnya Islam masuk ke kerajaan-kerajaan. Masya Allah. Berbondong-bondong masuk kepada ajaran Islam. Sehingga Indonesia menjadi mayoritas Muslim terbesar di muka bumi ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita ini kan sudah umat Islam terbesar. Maka kita terutama para ulama. Terutama para ulama. Buya sering memberikan masukan-masukan kepada para ulama-ulama. Tuh. Seyogianya di antara para ulama ini ada ulama-ulama yang memang sengaja mencetak calon-calon pemimpin.
yang alim, yang tabahur melaut dalam ilmunya, kan? Yang takut oleh Allah, ya, yang ma'rifat kepada Allah, yang mengenal kepada masalihud dunia wad-din, kemaslahatan dunia dan kemaslahatan agama, sudah mengantongi, mengarungi semua solusi-solusi bagi bangsa. Nah, cetak. Nanti lalu ini diusahakan supaya dijadikan ya, bupati, dijadikan gubernur, dijadikan anggota dewan. Sekarang yang terjadi bukan seperti itu. Orang kan berlomba-lomba ingin jadi anggota dewan, yaitu sah-sah saja siapapun yang menjadi, ya, permasalahan bukan keinginan mereka, yang sah-sah saja siapapun. Orang gila saja kalau mendaftarkan diri jadi bupati bisa saja. Sah, silakan sah-sah saja, gitu kan? Tapi kan yang menjadi permasalahan adalah kita yang memilihnya. Jadi permasalahan bukan di mereka yang dipilih, tapi di diri kita yang memilih. Ini masalah yang besar. Ini masalah kita besar, yang besar di zaman kita ini ada di diri siapa? Di diri kita, kan? Fahmi. Jelas tidak? Hayati oleh kita semua. Maka caranya, solusinya, kan? Kita semuanya, kan? Ini harus betul-betul menyaring. Punya filter, memilih. Sudah, jangan lihat lagi kebaikan sesaat. Udah, jangan lihat lagi kebaikan sesaat. Jangan lihat iklan-iklan, jangan. Tapi kita, kalau bisa, kan, mencanangkan dari awal. Ini calon pemimpin, calon pemimpin, calon pemimpin. Canangkan dari awal. Canangkan dari awal. Harus diketahui oleh kita. Betul-betul ya, keahliannya untuk menjadi seorang pemimpin. Nah, baru ini akan menjadi perubahan yang signifikan. Kalau tidak seperti itu, susah. Nah, kalau sudah terjadi gimana? Oh, saya kesalahan milih, gitu kan? Ya. Kalau sudah dipilih, saya mau nurunin lagi, enggak bisa. Akhirnya saya kesel sendiri, kokoso dan sorangan, kan? Gendok, gitu kan? Nah, gimana caranya? Ya udah, caranya sekarang satu, kita iman kepada takdir. Kita semuanya salah milih ya. Jadi kita iman pada takdir. Hakikatnya takdir siapa? Ya satu. Sudah, iman pada takdir. Ya sudah, ini takdir siapa? Takdir Allah. Dah. Yang kedua, nah, caranya bagaimana? Caranya yang kedua, berdoa terus kepada Allah agar mereka mendapatkan hidayah. Amin. Ya, agar mereka mendapatkan hidayah. Ada yang umpamanya yang bertanya, gimana kalau kita doakan saja agar mereka hangus, mati, gitu kan, dan sebagainya. Oh, itu bukan ajaran Islam, bukan. Bukan ajaran Islam, kan? Tidak, bukan ajaran Islam. Ajaran Islam, kan? Ingat, lebih mengarah kepada mereka mendapatkan hidayah. Doakan. Dan kita harus sabar. Ya, kita sabar. Apalagi kesalahan ada di siapa? Ada di kita. Ya, sabarlah. Lo yang salah kok. Sabar. Kita sabar. Sabar, kita sudah iman ini takdir Allah bahwa kita salah nyoblos, salah milih, gitu kan? Kita tergiur oleh karpet, kita tergiur oleh kaos dan sebagainya, gitu kan? Nah, sudah, kan? Astagfirullahaladzim, istighfar semuanya. Dan lalu kita sabar, lalu kita berdoa. Lalu setelah itu bagaimana yang konkretnya sekarang ingin meluruskan nih, ini jagoan saya kok jadi saya salah begini, gitu kan? Lihat, tidak semua salah, gitu kan? Lihat titiknya.
mana yang salahnya itu. Nah cari kan, cari dari jalur mana, dari jalan mana, nah, nasihat ini bisa masuk kepada hatinya agar dia kan kembali lagi kepada jalan yang lurus, sehingga kebijakan-kebijakannya tidak ada yang berbenturan kan. Nah, harus dicari ini nasihat Buya, ini nasihat Buya ya. Buya tidak menyalahkan kepada yang demo, tapi Buya mengarahkan jangan dengan cara demo. Fahami, Buya tidak menyalahkan kepada yang berdemo, tapi Buya mengajak kepada umat Islam bangsa Indonesia ini, ketika ada pemimpin umpamanya satu kebijakannya atau ada undang-undang yang kita semuanya tidak setuju, gitu kan? Agar tidak dengan cara demo. Dan itu tadi lewat apa? Usulan kepada para tokoh-tokoh, dari para tokoh-tokoh lalu kepada anggota dewan. Nggak usah banyak-banyak, masuk ke DPR nggak usah banyak-banyak. Dan ini saya menyampaikan usulan-usulan dari masyarakat. Ini tanda tangannya, tuh kan, dan sebagainya. Andai kata tidak digubris, ya sabar lagi. Ya sudah, sambil menunggu berapa tahun? 5 tahun. Ya 5 tahun, sabar. Ya tapi kan saya gendok 5 tahun. Ya wayahna, bongan sia. Kan tuh bongan sia gitu, wayahna. Alhamdulillah. Paham? Paham? Tidak boleh dengan mencaci, apalagi salahnya cuma seorang pejabat. Ingat, tidak boleh dengan mencaci, memaki, apalagi kesalahannya adalah dalam satu undang-undang. Karena kan undang-undang yang dicetuskan, gitu kan, untuk menjadi aturan di Indonesia ini, pahami oleh kita, kalau kita lihat, itu kan untuk kemaslahatan rakyat. Mungkin saja, karena Buya tidak tahu semuanya, mungkin saja, andai kata ada yang tidak berpihak. Tapi ingat, kan? Ingat, bahwa di Indonesia ini kan, ada bangsa kita ini, saudara kita ini, ada yang beragama Islam, itulah yang mayoritas, ada juga yang non-muslim. Ada yang Hindu, ada yang Buddha, ada yang Kristen, gitu kan. Nah, ini untuk umat Islam, ya, umpamanya tidak cocok. Tapi ini cocok untuk agama-agama lain, umpamanya. Bagi kita umat Islam cukup tidak melakukan, tapi tidak membenci, tidak mencaci. Paham? Dan tidak boleh ada pemikiran ini harus digulingkan, tidak boleh. Tapi dengan sabar, ya, iman kepada takdir, berdoa dengan usulan-usulan dengan cara yang tadi. Jadi kita tetap aman-aman saja, tidak keruh suasananya, kan? Tidak ramai tepuguh, abang ramai tepuguh, tuh ramai tepuguh, itu mah kayak anak kecil ingin permen nggak dikasih sama ibunya, wah ajeret-ajeretan, tapi kati totok, beak kuntuna, ah ini namanya rame tepuguh. Ini kehidupan di Indonesia itu, tuh kan? Jangan sampai rame tepuguh nih. Instrumennya gimana nih? Vokalnya gimana nih? Tepuguh brang breng brong tempat haru kapan tegenahan, ya kan? Pahami oleh kita semua, ya. Ini arahan-arahan dari Buya, khusus ya untuk jemaah-jemaah Asy-Syifa dimanapun berada, ya. Jangan sampai tergilas oleh pemikiran-pemikiran orang-orang yang tidak bertanggung jawab, lalu mengajak
supaya kita jelek kepada pemerintah, kita jelek kepada polisi, kita jelek kepada ingat, hati-hati. Itu bukan ajaran Islam. Itu bukan ajaran Islam. Pahami, itu bukan ajaran Islam. Buya mau tanya, kalau kita punya orang tua, aturan-aturan orang tua yang dibikin demi kemaslahatan kita sebagai anaknya, dan bisa disebut 99% bagus semua. Ada 1%-nya yang tidak sesuai dengan aturan agama. Apakah menurut ajaran Islam dibolehkan kita menjadi jelek kepada orang tua kita lalu mencaci maki orang tua kita? Tidak boleh. Tidak boleh kan? Walaupun kita di dalam ajaran Islam, kita jangan melakukan apa yang diperintahkan oleh orang tua kalau itu memang haram. Dan kata orang tua, kamu jangan sholat. Tapi yang lainnya perintahnya bagus-bagus, dan kita dilarang sholat. Ya, kita tidak boleh taat, bukan berarti tidak boleh taat. Kita harus mencaci maki, boleh mencaci maki lah, tidak. Kita tetap harus menjadi anak yang baik kepada orang tua. Begitu pula ketika kita menjadi rakyat, pahami? Ketika kita menjadi rakyat, ada yang mengatur kita, pemerintah adalah orang tua kita. Ingat, bahkan pemikiran dan perjuangan pemerintah jauh lebih besar ketimbang pemikiran perjuangan orang tua. Kenapa? Karena yang perjuangkan untuk umum, untuk ya saja, binatang pun, lingkungan pun, semuanya difikirkan, ya kan? Semuanya difikirkan. Andai kata ada kesalahan manusia, mungkin ada salah, kan? Andai kata ada kesalahan, nah, jangan kita ikuti, jangan kita lakukan, tapi jangan sampai kita mencaci maki. Tetap kita harus baik kepada pemerintah, harus baik kita kepada pemerintah. Dan paham? Jelas tidak ini? Jelas. Khawatir nih Buya nih. Khawatir, kan? Khawatir. Karena kurang wawasan dalam agamanya, walaupun ini sebagai ustadz, sebagai kiai, ketika kurang wawasannya, akhirnya tergerus dengan apa? Dengan apa, pemikiran-pemikiran yang mengajak kepada umat ini agar buruk sangka kepada pemerintah. Akhirnya, ya, seolah pemerintah ini musuh. Akhirnya nggak tenang hidupnya. Ya salah kamu sendiri. Akhirnya merasa gawat nih, ya kan salah kamu sendiri. Yang bikin gawat kan kamu. Ya. Kita punya pemerintah itu harus syukur. Punya pemerintah itu mayoritas umat Islam. Saudara seagama, saudara senegara. Itulah pemimpin-pemimpin kita. Hatta polisinya semuanya, coba lihat. Muslim. TNI-nya, muslim. Kan pejabat pemerintahannya tuh dari presiden sampai RT-nya muslim. Tapi walaupun muslim, ketika sikap kita memusuhi, ingat, kalau kita dimusuhi oleh yang lain enak enggak? Enggak enak, kita punya hati. Nah, ini yang dimusuhi yang punya segalanya. Ini yang dimusuhi, ingat, punya segalanya. Kita yang memusuhi nggak punya apa-apa. Ini namanya berani babi. Mesin giling ditubruk. Kan? Hancur. Kan? Lalu apa yang kita cari dalam hidup ini? Apa yang kita cari? Ingat. Fahami oleh kita semuanya. Makanya seringkali Buya cerita, memberikan nasihat kepada umat Islam secara keseluruhan dan juga bangsa Indonesia, kalau kita belum betul-betul ahli dalam politik, ingat, jangan sampai kita, ingat, berani ke depan,
berbicara tentang politik. Kita belum menguasai wawasan politik yang luas. Sudah, yang enteng-enteng saja mencari ridho Allah. Udah, ngaji kepada ulama, rajin amal, kan? Perbanyak baca Quran, perbanyak sholat, kasab yang halal, lalu banyak sodakoh, bela fakir miskin, bela anak yatim, gitu saja. Bela ulama, sudah, itu. Tunggu Azrail datang. Kembali kepada Allah, hati kita selamat. Paham? Lisan kita selamat. Tangan kita selamat, mulut kita selamat, semua selamat. Dan manusia, umat manusia, banyak yang beriman, banyak yang soleh. Karena kerjaan kita begitu. Ngaji kepada ulama, kita beramal, kasab yang halal, banyak berbuat kebaikan kepada orang, gitu kan? Menabur kasih sayang kepada orang, dakwah yang baik, amar ma'ruf yang baik, nahi munkar dengan cara yang baik pula. Jangan menyakiti hati orang lain. Jangankan hati orang lain itu yang punya kekuasaan. Ingat, semut saja gigit kita, gitu kan? Kalau disakiti, apalagi yang punya kekuasaan, kan? Paham? Atau ketika kita memberikan nasihat, jangan diembel-embel dengan cacian. Ketika kita memberikan nasihat dengan ikhlas dari hati yang paling dalam, sayang, penuh penghormatan, penuh penghargaan. Dengan cara yang baik, tidak dipublikasikan di hadapan orang. Coba kalau kita ditunjuk-tunjuk di hadapan orang, ketika kita melakukan salah, walaupun iya kita salah, kita tidak akan menerima. Benar nggak? Kalau mau memberi nasihat, jangan di hadapan yang lainnya. Gitu kan? Berduaan. Gitu kan? Apalagi yang belum jelas kesalahannya. Dan banyak sekarang yang sengaja ingin memecah belahkan umat, memecah belahkan bangsa, ingin agar bangsa ini bertengkar, agar bangsa ini, rakyat ini memusuhi pemerintah. Ingat, memusuhi polisi. Mereka menghembos-hemboskan pemikiran-pemikiran yang tidak baik. Siapa yang rugi? Kita yang rugi. Kita yang rugi. Lebihnya lagi apa? Lebihnya lagi, ingat, Buya mengingatkan kepada diri Buya dan kepada semuanya, umat Islam khususnya, ketika kita memberikan nasihat, amar ma'ruf nahi munkar, usahakan, ingat, diri kita itu harus lebih dulu soleh. Harus lebih dulu soleh, usahakan. Harus lebih dulu soleh. Pahami oleh kita. Karena ini tertibanya jadi salah. Lalu kita mencaci si A, mencaci si B. Karena melakukan kesalahan, kitanya sendiri banyak kesalahan. Loh, apakah kita tidak malu? Kitanya juga banyak kesalahan. Makanya yang paling pas kalau yang memberikan nasihat itu adalah para ulama-ulama Allah. Kan? Yang paling pas. Kan? Paham? Paham? Jelas tidak ini? Alhamdulillah. Khawatir ini. Buya khawatir. Ya? Khawatir. Sehingga terjadi berbagai kekacauan-kekacauan, malah jadi tambah masalah. Kita bukan ahli politik, lalu kita sok, kan? Ahli politik, berbicara politik, jadi ngawur. Akhirnya jadi ngawur. Terbawa, terajak, kan? Oleh kelompok-kelompok yang mereka memang sengaja mereka, atau mereka tidak sengaja mau menghancurkan atau memecah belahkan umat, ya. Tapi mereka ini sudah tercuci juga otaknya, tidak sedikit yang sudah tercuci otaknya, kan? Tidak sedikit. Pahami oleh kita semuanya. Apalagi kalau kita jadi ustadz, jadi pendai, hati-hati. Udah, kalau kita bukan ahlinya dalam urusan politik, kan kita juga tahu. Kan?
Idza wusidal amru ila ghairi ahlih falyantadhiris saah. Kalau urusan diberikan kepada yang bukan ahlinya, kiamat. Kan? Umpamanya kita tidak ada keahlian dalam urusan politik, jangan berbicara politik. Dan sudah berbicaralah ya, tentang ilmu Allah. Berbicaralah ya, tentang keagungan Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Berbicaralah tentang al-akhlakul karimah. Berbicara. Jangan difokuskan, ditujukan kepada si A wala si B. Tidak. Bahkan kalau mau difokuskan, fokuskanlah semua nasihat kita kepada diri kita. Fokuskanlah semua nasihat kita kepada diri kita. Itu yang benar. Dan kalau ada yang salah si A dan si B, apalagi penguasa yang salah umpamanya, lalu dengan cara caci maki dan sebagainya di hadapan umum, kalau Buya memandang ini bukan ajaran Islam. Bukan ajaran Islam, bukan. Ya. Masih banyak cara yang lain. Saya sudah menempuh cara-cara yang lain, tapi ternyata tidak mempan juga. Apakah Anda dengan cara seperti ini juga mempan? Tidak juga, bahkan lebih kacau. Kalau sudah tidak mempan, habis cara, jangan mencari cara dengan cara yang memang salah. Dengan cara yang memang lebih memperkeruh, tuh kan? Permasalahan. Jangan. Dengan cara apa? Ya sudah, sabar. Iman kepada takdir dan berdoa. Lalu menyiapkan calon-calon pemimpin yang terpercaya. Itu kan? Paham tidak? Itu caranya. Alhamdulillah. Ingat. Kembali kepada yang tadi. Ya. Semakin baik Islamnya seseorang, dia akan semakin taat kepada Allah Tuhannya, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabinya, dan kepada ulama, dan kepada pemerintah, dan kepada orang tuanya, dan kepada suaminya. Kalau ternyata mengaku bertambah dalam keislamannya, mengaku lebih hafal, bertambah Quran dan hadisnya, dalil-dalilnya, tapi ketaatannya kepada Allah, kepada Rasulullah SAW, kepada ulama, kepada pemerintah, kepada orang tua, kepada suami, ingat, ternyata menurun, pengakuannya bohong. Pengakuannya bohong. Itu Islamnya menurun namanya. Dan bukan bertambah Islamnya, tapi menurun Islamnya. Allah, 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 Allah. Hati-hati, jaga mulut, jaga telunjuk, jangan seenaknya bikin kata-kata yang kata-kata ini menunjukkan kepada buruknya keislaman kita. Ingat, makalah-makalah kita menunjukkan kepada buruknya keislaman kita, busuknya akhlak kita. Kita bikin merasa kita itu dengan bahagia sudah bisa mencaci maki, mempublikasi si A dan si B dan sebagainya, merasa saya gol. Tidak. Sesungguhnya saya ini sedang memperlihatkan kebusukan Islam kita. Kita ini sedang memperlihatkan ke publik kebusukan akhlak kita, kebusukan pemikiran-pemikiran kita. Ingat. Bukan kita menang, bukan. Ditambah dengan sumpah serapah, ditambah dengan laknatan-laknatan dan sebagainya. Lah, kita memperburuk keadaan diri kita, keadaan ya, masyarakat akan lebih buruk. Kita ingin punya negara ini menjadi aman, damai. Soal kesalahan, pemerintah, nabi bukan? Bukan. Rasul bukan? Bukan. Tuhan bukan? Ya bukan. Mungkin saja salah? Mungkin saja salah. Seperti kita saja mungkin saja salah. Hatta ulama sekalipun mungkin salah?
Bahkan ada ulama su, ulama su itu ulama yang jahat, kan? Ulama yang jahat. Tuh. Maka kita harus betul-betul bisa memilih siapa orang yang pantas untuk membimbing kita sampai kepada keridhaan Allah. Siapa ulama yang pantas untuk bisa membawa tangan kita ke surga, menyelamatkan kita dari api neraka dan murka Allah. Harus betul-betul memilihnya, tidak boleh sembarangan. Karena hebat bacaan Qur'annya dan hadisnya dan sebagainya. Wallahu a'lam bishawab. Ini mukaddimah, ya kan? Cuma karena sudah terlalu malam, ini mudah-mudahan karena apa yang barusan disampaikan ada di dalam kandungan nasihat-nasihat keagamaan di dalam kitab ini. Ya, ya, jadi cuma dirangkum oleh Buya, ya, di ya, ucapkan kepada semuanya. Alhamdulillah, semoga kalimat ini manfaat bagi yang ngomongnya dan bagi yang mendengarkannya siapapun. Ya. Juga ada informasi sebelum ditutup dengan doa. Informasi adalah bahwa haul yang mulia apa Mama Kiai Haji Ahmad Thoha Mustawi radhiyallahu ta'ala anhu, ayahanda, ya, guru kita semua, yang biasa dilakukan di makob apa setahun sekali, yang biasa kebiar, yang hadir kan sampai puluhan ribu yang hadir. Maka untuk tahun ini, ya, untuk tahun ini caranya tidak gebyar. Haulnya tetap ada, tapi caranya tidak gebyar. Ya, tapi caranya di tempat masing-masing. Buya menghimbau agar tahlil di tempat masing-masing. Ya, membaca Quran dihadiahkan untuk apa? Syekhus Syuyukh, guru kita semuanya. Dia simpang dengan para santri dalam pengajian-pengajian yang biasa kecil-kecilan, kan? Nah, tak adakan tahlil. Ya. Di makam silahkan di sana di apa baca Quran, di terutama anak cucu buyut bau, kan? Baca Quran silahkan. Nah, caranya sekarang seperti itu, bukan tidak ada haulnya, tapi caranya yang dirubah, kan? Karena kalau caranya seperti yang biasa, ini kan menghadirkan puluhan ribu, ya, sementara COVID ini meningkat. Dan kewajiban kita sebagai muslim atas dasar agama, atas dasar Quran dan sunnah, ingat, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Jangan sampai kalian menimbulkan kerusakan, ya. Ingat, termasuk penyakit, menyebarluaskan penyakit dan sebagainya bi aidikum, dengan tangan-tangan kalian. Kalau yang lain mendolimi kita, itu lain urusan. Yang penting asal jangan kesalahan ini yang melakukannya siapa? Kita. Kerusakan ini yang menjadi sebabnya kita. Tangan siapa? Kita. Tangan kita ini yang jangan. Ya. Ditambah dengan instruksi pemerintah, gitu kan? Instruksi pemerintah harus melaksanakan 3M. Apa? Satu, apa, mencuci tangan. Kedua, memakai masker. Bu, ya, bawa masker terus, masker, kan? Bawa masker, pakai masker. Ketiga, menjaga jarak, kan? Paham? Jaga jarak oleh kalian, kan? Kecuali orang-orang yang memang jelas-jelas, kan? Jelas-jelas ini orang-orang ini orang-orang sehat, orang-orang yang memang sehat. Kalau memang jelas-jelas dengan orang rumah, saudara dan sebagainya, jelas-jelas, tuh, ya, ya tidak masalah, kan? Karena yang dipermasalahkan ketika ada dugaan-dugaan, kan? Ada dugaan-dugaan di sini yang harus saling menjaga satu sama lain. Maka jangan ada yang salaman sama Buya. Kalau mau mau ngasih duit, ya, ya, masukkan lewat rekening saja, ya, rekening saja, rekening saja. Paham?
jangan salaman, salaman, salaman dulu, jangan. Jangan berdesak-desakan. Ini instruksi agama, ini instruksi pemerintah. Merangkap ini, kan? Instruksi yang merangkap. Dan kalau kalian sah menjadi murid Buya, Buya umpamanya sah menjadi guru kalian menurut Allah, ini juga instruksi siapa? Instruksi guru nantinya. Ya, jadi merangkap, tiga rangkap. Allah dan Rasulnya, tambah lagi pemerintah, tambah lagi guru. Dan taati oleh kita semuanya, ya. Taati oleh kita semuanya. Taati, ya. Paham? Jadi sekali lagi, acara haul diminta nanti diumumkan, ya, lewat grup. Diumumkan nanti hari apa, tanggal berapa, silahkan tahlil di tempat masing-masing dengan tetap menjalankan protokol kesehatan, ya. Wallahu alam bisawab. Hari Ahad sekarang ngaji di mana? Di Cibaduyut pagi-pagi, ya. Semuanya sekali lagi harus menjaga harus menjalankan protokol kesehatan, lalu juga menjalankan aturan-aturan, kan? Ingat, pakai motor, pakai mobil, jangan sampai kita tidak punya SIM yang nyopirnya nih. Pakai motor, usahakan pakai helm. Jangan membangkang kepada pemerintah. Dan ajaran Islam, ajaran ketaatan kepada pemerintah. Jangan membangkang. Jangan, tidak dosa, tidak pakai helm juga. Justru membangkangnya kepada pemerintah nanti yang dosa. Ya, nah kalau tidak pakai helm enggak dosa, tapi nanti membangkangnya kepada pemerintah yang dosa. Eces itu. Itu. Alhamdulillah. Tomilu alut-alutan. Ya. Alut-alutan, demo-demoan entong. Walaupun umpamanya kita tetap harus baik sangka, tapi ini kan sama-sama punya pemikiran. Inilah jalanku. Qul hadhihi sabili. Buya harus mengatakan inilah jalanku. Ini jalan Buya. Yang diajarkan oleh guru-guru Buya, yang diajarkan oleh ayahanda Buya, gitu kan? Caranya harus seperti ini. Jangan, jangan alut-alutan, demo-demoan, jangan. Ya. Paham? Apalagi sampai menjelek-jelekan. Ingat, mencaci maki kepada si A dan si B, apalagi kepada pemerintah, yang mana pemerintah urusannya urusan untuk kemaslahatan umat semuanya. Bahkan kita harus mendoakan pemerintah, kita harus membantu program-program pemerintah, kan? Bantu oleh kita program-program pemerintah. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Selama ini kebaikan, selama ini ketakwaan, gitu kan? Bantu oleh kita semuanya. Keamanan, ya, polisi, bantu oleh kita semuanya, kan? Dan ulama dan polisi itu kan ada mirip-miripnya, kan? Ada mirip-miripnya. Ulama bagian amar ma'ruf nahi munkar, jangan mencuri, gitu kan? Jangan mencaci, jangan memfitnah. Nanti polisi bagian apa? Bagian menekan hukumnya, gitu kan? Ada yang mencuri, ya tangkap, gitu kan? Tangkap, ingat. Dan jangan membantu orang yang melakukan kezaliman ketika dia harus menerima hukuman. Jangan sampai dibantu oleh kita agar hukuman itu tidak ada. Salah, kan? Salah. Jangan membantu, karena membantunya adalah kesalahan, kan? Ingat, adalah dosa. Paham? Jelas? Jelas? Ada yang mencuri, siapa? Saudara kita sendiri.
udah ketangkep sama polisi, masukkan penjara, ya udahlah bebaskan saja. Enggak boleh. Kamu mendidik tidak, memberikan nasihat tidak laku umpamanya. Sudah, ini salah satu cara Allah untuk kan supaya hambanya sadar itu, salah satunya dengan menegakkan hukuman. Allah juga menegakkan hukuman, kan? Sekarang dihukum oleh polisi, jangan sampai kita cari ini supaya keluar nih, enggak. Jangan, tapi supaya sadar. Supaya sadar, paham? Jelas tidak? Jelas. Oh. Alhamdulillah, makanya Buya sangat, sangat Masya Allah, sangat bahagia dengan adanya kerjasama-kerjasama. Buya ngadain kerjasama-kerjasama, kerjasama dengan pemerintah, kerjasama dengan aparat, ya, dengan kepolisian dan sebagainya. Karena punya tugas, Buya ini berat sekali. Ulama ini punya tugas berat sekali, ya. Bagaimana supaya orang tidak kan, menjadi tukang fitnah, bagaimana supaya orang tidak mencuri, bagaimana supaya orang tidak mendolimi sesamanya, kan? Buya kan hanya bisa ngomong, kan? Tapi ternyata masih terjadi beredar ini kedoliman-kedoliman. Yang punya kekuatan power siapa? Ya pemerintah melalui polisi. Kan? Alhamdulillah. Kan? Maka doakan, dorong oleh kita pemerintah, dorong oleh kita ya penegak-penegak hukum agar kan, dikasih kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menegakkan aturan seadil-adilnya. Seadil-adilnya. Mudah-mudahan ya. Semoga semuanya mendapatkan hidayah dari Allah. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي